Wow. Baki loise etia toh. A to Z vitamin ase. Nice. Ami laga aim tu etu thakishe, bosti manu kinika poisa rasta te ami lui kena jabo. Moikhan sugarcane lobole jai ase de, eman jon ase. Ahibi. Eman jon ase. Etu par kurina, etu kheti par kurina ase. Pali jabo. Mais bi winter la ase. Khabole time hoi ase toh. Etu green green dikhi ase, etu sob toh sugarcane ase de. Osor te jai na dikhai dibo moi. Etu ase sugarcane la farm toh. Sugarcane la farm. Ko alo abo. Hey. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Pucham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aru bishi interesting ekta hobole ase. Etu ki ase? Sugarcane. Moi aji Longra village te sugarcane loina kheer kina banai etu dikhai dibo. Aru tahan bana apni khan nimite apni khan ke dikhai dibo ena jai ase. Etu para aji la video bishi bhal hobole ase. Sob manu para sai thakibo de. Sugarcane farm te ase. Here we go. Etu sob toh sugarcane la farm ase. Moikhan bitor te birai ase. Etu rasta aru etu tu hoishe koile toh Dikhu River. Ena ase de jaga toh. Rasta ase, etia toh moikhan pungchi ase. Sugarcane bana jaga toh pungchi ase. Ami khan etia toh sugarcane bana jaga pungchishe. Etu khan sob toh sugarcane ase. Sugarcane bana jaga te ahina ase. Enika ase de. Bishi interesting ase. Ekdum moza ekta ase jaga khan. Ena ase. Main kuri ase etu. Sugarcane main kura jaga tu ena ase de. Etu chuti chuti bana tu sob pakka la ghor ase. Aru machine tu ephale ase. Moi jai na dikhai dibo. Ena ase. Yate main kuri ase. Machine ekta ase. Sob para jama kuri na. Group group la. Alag alag ena rakhi toh. Rakhi na turn by turn na main kuribo. Ahi kena ase. Bishi bhal bhal bana ase toh. Aji toh sob loi jabo. Oh, bhal ase na, uncle? Bhal ase. Acha, etu uncle toh hoishe koile toh bishi bhal ase de. Etu kheti la malik aro etu sugarcane la machine toh tai la ase. Toh tai para apni uncle moi la viewers khan ke sugarcane khan toh kina hali kina banai na olop morom para explain kurina koi dibi na. Acha, thik ase. Apni enika aha nimite ekdam khushi ase. Ami etu project toh hoile 2021 enika te start kurishe. Aro etu ami laga aim tu etu thakishe, bosti manu kinika poisa rasta te ami lui kena jabo, etu bhabi kena ami etu project tu khulishe. Aro etu project te kam kura tu hoile, sabole tu hoile ekdam sosta nishina bi dikhi. Hoile bi etu bishi hard work kam ekta ase. Kile mane etu February, March te etu bichum toh halibo. Hali kena sal te char bar, tin bar, char bar enika sapha kuri. Ena kuri kena ek sal pura maintain kuri kena next sal te etu lagabole shuru hoi. Etu time te kam toh hoile ama khan 24 hours enika ekbar koile festival nishina bi hoile bi dukh toh ekdam dukh aro poisa kama rasta toh ekdam ama khan nimite etu bhal ase. Kile mane etu project te kam kura time te thik school bacha khan bi admission kuribole time. Etu pra bosti manu sob yate poisa kamai kena bacha khan bi poribole enika kam kuri ase. Acha uncle, etu ek sal te na, ekta kheti te kiman nishina kamai? Kheti te, ekta kheti te kama toh nijor kiman kuribo pare na, etu hisab para kamai. Acha. Ami yate etu laga project te beneficiary tinjun, charjun para toh hoile 1 lakh 50 tak bi kamai. Ek sal te? Ek sal te. Ek season te. Ena kama bi ase. Aro kunba toh ini 30,000, komti hoile bi 30,000 plus enika kamai thake. Kheti dangor chutu hisab te na? Dangor chutu hisab te. Oh, acha. To apni khan etu sugar cane to apni khan bikai na, na manu khan ahe? Manu khan hi ahi kena loi jai. Oh, manu khan ahi na? Kunba order kuribo, etu banai kena rakhi thakibo, tai khan ahi kena yate para loi jai. Oh, order kuribole paribo na? Paribo. Acha, acha. Aro etu lagabole na? Lagabole toh moikhan para kinibole pabo na nai? Lagabo karne. Lagabo nimite bi pabo. Bijin, pabo na? Bijin, bijin pabo na? To bijin khan toh dibo paribo na? Paribo. Oh, to etu kiman nishina thake poisa etu la toh? Poila 2013 14 majute etu department, agri department para bi loise. Acha. Tai khan seeds, ekta seeds te ini 5 toka eneka di kena tai khan loi jai. Oh. To etia tak to etu government para modot kuri na apni para nijor para kuri? Etu ami etia tak to hoile ami ini ami laga kam para hi run kuri ase. Hoile bi tate modot kura to hoile ACs khan para bi modot kuri kena ase. Acha. Bishi bhal. Bishi bhal. Aro bhabna bishi bhal ase. Aro etu project to hoile to etu kam kura to khotom kuribo na extend hi kuribo to na? Oh, extend hi kuribo. Oh, acha. Bosti manu karne bi bishi modot, bishi kam bhal kam kurishe de. Acha, thank you de, uncle. Thank you. Ana toh ena ani de, alag alag group khan para buki buki na ana ani na alag alag jaga te rakhi. Etu dusra kheti para ani ase etu. Sugar cane toh ena main kuri de. Ena main kuribo. Kunuba thalibo, kunuba para tanibo. Ena ase. Etu sob tanibo de. Tani na eklabo. Etu khan toh kan je apui bi machine no. Etu toh tai jun toh phila la machine ase. Oh, ephale phila bole ase. Ephale philai de. Phila. Etu toh pani olai. Yate main kuribo. Main kurina pani aro nala. Thik para filter banai na. Oh, hello. Oh. Moila khan toh ena thai. Ani kena ena thali de. Jama kuri ase etia. Bhal ase na, baba? Hoi, bhal ase. Etia baba para etu sugar cane toh kina banai, kina main kuri, tai para bhal para explain kuri na kobo. Etia ama khan tate shuru kuri ase na. Hoi. Katibo, tate para anibo, aro tate dhon to mihin kuribo. Hoi. Aro tai pas tu pani ula to yate ase. Hoi. Ali kena aro etu kutibole time na pungche time te aro moila to fail na kuri. Hoi. Ena kuri kena kam to ama khan shuru kuri. Hoi. Etu ase aji. Aro tate khuri jula to ena julabo. Jui nula nahalia time te jui to khuri to poila arrange kuribo, dikchi under te na. Hoi, hoi. Etu pas te jui to julabo. Aro etu moila fail na kuri. Bhal para pakai ase de. First te khuri na arrange kuribo. Khuri arrange kurina pani bi etia dhali ase, bhorta hua nai. Ena ase. Starting te ena ase. Pakai ase na? Kiman hours pakabo etu? 4 hours. 4 hours na? Hello. Etu toh etia notun pakai ase. Aro boil kura nai. Etu toh hoishe koile toh pakai ase etia. Thik para boil kuri ase. Etu ekta ase. Aro yate bi ekta. Aro yate boil kuri ase. Aro o phale toh pakai loishe. Aro ephale pakai ase. Aro ephale bi ase. Bishi jaga te pakai ase de. Ko alo abo. Ying de sai ko je. Baki loishe etu toh. Baki loishe. Baka bichi te na rakhibo. Wow. Baki loishe etia toh. Etu khan toh. Bana khatam hoishe de. Etu toh banai loishe. Mane. Etu aunty toh malik ase de, etu bana la. Tahan la ase. Aro last year ja time te bi log paishe tai, aro aji aha time te bi log paishe. Enika kam kuri toh. Yate hali bole prepare kuri ase. Mohan aha la group ase etu te, eman jun ahina ase. Kinibo karne jhagara kuri ase. Jhagara nokuri na kinibi de. Etu ekta ase na uncle, etu ke kiman rupees ase? 50 rupees. 50 rupees na? Etu ekta ase. Etu ke 50 rupees. Order kuribole paribo de. Yate sugar cane hi nohoi na, banana khan bi ena pai ase. Uncle la ghor ase etu. Uncle la ghor. Mo nyau nom do bo. Kini bole aha khan ase. Moikhan etia toh ghurai jai ase. Sob manu kini kini na jai ase. Nide lap e jaga ra. Polaise kwa. Uiti labo bhabisile. Hey, here. Sugar cane para bana ase etu. A to Z vitamin ase.